mala kutio bombona, ti ne idiđe gostiona. Dobrodošli poštovani gledalci emisija Četvrtkom kod očnog moj gost Šukrija Šadžlija. Kad ja pođe sa skokova doli, kad ja pođe sa skokova doli, Glajcinger, još kad duše mire ilmare, Inge špile mamo gradski cec, oj cicinci, vojnocinci, perje stepe, vojni egerent, oj turbe te turbe ruže, tralalaj. Ova dionica mi je bila na starom austro-ugarskom jeziku. Šukrija, ti sviraš saz? Ja sviram faz. Pa šta sviraš, faz ili saz? Faz. A šta je, ja znam šta je saz. Faz i saz to je jedno ti isto, samo razlika je u slovu. To je osnovna razlika. A ja sam Šukrija Šadžlija, tako se ja prezivam. Kako si ti se ružno obuku. Ovdje imam pure, šapi i domaće. Baš fino, i luka. Pa poslije ti jest. Otkad sviraš ti to? Pa ja kako si god to zvalo u tebe? Pa faz, rekao sam ti ja, faz, reći faz. Faz. Faz, pa kažem faz. Ne kažeš faz. Što mene Šukrija stiske, kajš ovaj. Presko me, gdje ti i sviraš, otkad sviraš? Ja sam krenuo jedan dan u džamiju gore, čujem ja neko čandrka, ko čandrka, Boga njegov ubio, ja gori, Asim Čandrka. Zoveš sve čandrka? Ko čandrka? Rekao, dalje Asime to ovamo. Ti ćeš njemu, ti njemu kažeš. Ovo je upravni govor. Kaže, ovo meni veli Šukrija, moraš ti samog sira. Otvorim, kaže njemu Asime. Moraš ti samo graha i tum ga ja huknem. Ja sam njemu dragi moj Šukrija. Nek dalje vam to. Kako si ti blesav, neš ti vjerovati, ja kad sam njak ovako. I kako tad, tako i danas. To je samo onaj narod iz džamije, to je poletlo. 200, 300, onaj 500. Čega, 1000? 1000 maraka, ja sam haman 10.000 tu uzeo. A uzet kažem šta sam svirao. Nema da ja osviram. Stara neka Stara. Bil ti, sam da spitam, bil ti rekao da se ovaj mali naljutio na ovu šuru, drži mač ovaj? Boga mi nešto je kivan, čim drži tu sablju borovu. On će njoj glave doći. Jel de? Hoće Boga. Hoće ja pjeva. Da ti mogu ja krenuti. Aj pute pleska i bru po zubima, frcaju zubi, nema i bru ko da ljubi, samo fata i krezava sanja, kako i bro, noćima je blanja. Sad solo ide. To je najdraži dio. O zadnji zaplet. Koja dramaturgija? Stara majko, šta ću da sama, a krezava majka viče iz hamama. Moja kćeri, ti zube operi, eto i bre, da te opehari. Kako majko, kada nemam zuba, ni na buba, ne da majka zuba. I bro čuo da ga fata želi, kupio joj novi iPhone bijeli. Odlično, Šukrija, ti što fino počeo pomagati. Evo sam ja to godinama, pa isto bi me ljudi davali pare za ovo. Dobro, aj nemoj srati. Slušao sam ja i bolji pjevača, poslije mi ja učeš, pomažeš, aj šta ti je zatim. Znaš ti ove dečke? Rock band Dede Putra. Šta sviti? Gdje šuti ti, šta ti je zatim? Slušaj, poslije ćemo Safi. Slušaj, može. U torbi Virgilci nosi sliku Sejdić Finci, nosi sliku Sejdić Finci, Sejdić Finci, Finci. Jesi čuo? Dobro. Jesi ikad čuo za Sejdića Fincija? Šape, Pura i ove, kako se ova domaćica, to što počne. Može li se živiti od toga što ti sviraš? Boga mi, iskreno ti kaže, more govno. Ko će to sluša, dragi Šukrija? Sluša više ovu pomagljavnu. Pa ko bi? Ja se satire, ja tamo to svog bježim što nešto. Ne velim ja da ti ne znaš, ali... Ali neću, zato sam ja sad, moraš ti da može... Od čega živiš ti u stvari?
sviraš išta više. Pa sviram, ja idem po birtijama, Ovo ja nemoj svirat sviram nikom više, što rock'n'roll. smem danas nemoj. Znaš ovu? Tvoje oči kupe sjaj, Teško za... našoj priči već je kraj. A ova druga? Mišel, Te stare naše. nisi više lijepa kao pre. Mišel, Te, tvoj iz pogled se tradicije. poznaje. Ne zovi suze u pomoć. Šukre, haj, nemoj šrat, materet. Duro sam te što sam morao. Ješ vidio ovo? Šta piše ovdje? Kuljavi. Ako ti znaš, ti nije kuljavi, nego to je kuljavi. A kuljavi? To je nova ploča od mojih večerašnjih gostiju, rock band Dede Putra. Viš, put, nekad mogu putra, a nekad mi povuše na putra. Jesi primijetio da sam radio face lifting? A i ljube si ljudi. Zube godinama, ali sad imam i face lifting. Nova ploča benda Kuljavi, nosi naziv Kuljavi band je naravno rock band Dede Putra. Na svim prodajnim mjestima i kioscima gdje možete kupiti ovu ploču. Sad će momci osvirati jednu stvarno čitavu stvar, može? Deški, hoće moći ovo? Hoće. Evo, ne razgovaraju oni sa mnom, načilu su im i do ovu emisiju. Pa ćemo onda pure, šapi i domaće. Idemo mi osvirati ovu stvar, neće biti ova naslovna, ali će biti nešto sa nove ploče. Rock band Dede Putra i Kuljavi, novi album, a pjesma se zove Rekli su nam čoralci doći. Rekli su nam čoralići doći, rekli su nam čoralići doći, mame me mame, tri me momka mame, il me varaju, ha ha, il me varaju. Rekli su nam čoralići doći, rekli su nam čoralići doći, mame me mame, tri me momka mame, il me varaju, ha ha, il me varaju. Obećaše, ali ne dođoše, obećaše, ali ne dođoše, salvil vile, razvil vile, mame me mame, il me varaju, ha ha, il me varaju. Rekli su nam čoralići doći, rekli su nam čoralići doći, mame me mame, tri me momka mame, il me varaju, ha ha, il me varaju. Obećaše, ali ne dođoše, obećaše,